Madu kali Pak? Madu kali? Bukan obat kok. Tablet. Oh berarti tadi kayaknya udah dipisahin Pak. Iya tuh antibiotiknya sama obat baru beli di situ kalau obat masih belum. Obat enggak? Terus lupa juga. Langsung aja ya. Iya. Ini seger badan. Ya kaki yang bentar ya. Aduh. Apa? Lama dari ini kamu. Itu AB-nya itu. Ini saya cek kalau memang kalau sakit ini kan kamu harus tahu. Naik ya, ya. Benar ya? Rasanya. Nih kamu rasain ya. Tuh naik gak? Sakit ya suruh rasain. Fokus sama sakit ya kan? Sakitnya benar. Ngaruh kok udah lama nggak kesini, mata agak burem. Apa? Iya mata agak burem udah lama nggak kesini. Ya, karena sebenarnya kalau dia mata belum selesai. Iya makanya beda seminggu sekali kan. Belum selesai. Kesini mager juga jauh. Karena mata itu apa? Sarafnya lebih ini nih mas. Iya malah. Berasa juga kan. Ini yang saluran mata ini. Nah, ini mata. Nah, berasa nggak? Iya sakit kok. Sakit di mana? Di matanya gitu. Hah? Sakit di mana? Sakit di situ. Salurannya ke situ tapi ke mata. Iya pak. Coba enggak. Coba kalau kamu mulai rasain di mata. Iya sakit. Ya kan? Ada problem. Kalau ini saraf capeknya nih. Saraf bawah di sini. Au. Tiap kali kan buat Au. tas. Nah. Au. Ada
Tenang. Iya. Tempat kamu ininya perumahan apa nih mas? Duda Pakis Residen. Duda Pakis Residen. Mapis residen. Iya. Daerah mana? Bogornya? Ciseeng. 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 Iya. Bogor ya? Ah. Bogor Timur atau? Aduh, Bogor apa? Oh tadi Bogor. Bogor. Tadi kesininya lewat ini untuk nyoba jalan baru, motong-motong. Lu ngambil DP-nya berapa? Total itu sampai 105 kunci itu sekitar 20-an Pak. Ya, 25. Iya. Tapi kan saya itu kok apa subsidi jadi flat sampai lunas. Oh gitu. Iya, misalnya kan saya 1,3 udah sampai hari 12 tahun lunas, sampai hari lunas sudah segitu terus. Udah keisi semua ini mas? Ada ini kan lagi pembangunan tapi masih Pak. Dia baru mulai pembangunan itu masih baru setengah yang udah di booking fee. Oh. Setengah lagi masih kosong. Banyak sih Pak dari sana perumahan-perumahan. Banyak ya? Dari komersil, subsidi juga banyak. Iya. Kalau kita mau ngambil komersil cicilannya tinggi-tinggi banget, udah lagi kan tiap tahun naik. Oh gitu ya, tiap tahun Iya. naik. Orang kan di dekat situ kan juga ada tuh komersil tuh. Ya, dia udah mulai, saya masih 1,3 itu 15 ya, dia 20 tahun udah 2,8. Oh gitu. Iya, 2 kali lebih saya, 2 kali lebih. Malah dia setiap tahun naik terus. Tapi emang lebih bagus. Oh gitu. Iya, lebih bagus. Kalau bisa nanti gak usah diminum itu bang. Apa? Oh, Ya itu tadi. obat batuknya nggak usah. Ya maksudnya ini apa nggak usah. Oh, obat batuknya juga nggak usah Pak. Tapi dari pasar ada Pak obatnya. Mendingan nanti kamu kasih tahu batuknya ya. Oh, iya. Kamu di rumah nanti kalau ada jahe nih. Oh, Udah oke. kamu bungkus aja sendiri jahe biasa aja. Ya nih, ya kan? Kamu sediain sendok. Iya, Ya kan? asal punya. Enggak, keras nih. Diperas kan? Iya. Oh, kasih garam dikit ya. Minum, langsung minum air hangat. Nah, Pakai madu apa nggak usah? nah kalau ada madu cukup. Nah, tapi tetap garam dikasih dikit. Iya. Itu malam mau tidur 3 hari berturut-turut udah nih mas. Enakan Mas. Pasti keluar semua dahaknya ini batuknya. Wow. Ya nanti keluar dahaknya. Ini lengket di dalam dahaknya. Keluarin dulu nanti. Tak. Tak. Kalau udah kaki aman dah. Apa dari mas ya? Iya, kalau udah kaki. Masih tumbang ya. Aduh. Itu langsung enteng nih mas. Habis ini langsung bisa nih. Tuh. Tapi Sebelah iya sih kiri. Pak. Tenggorokannya udah nggak gatel lagi. Bener ya? Iya, karena kalau batuknya di sini nih. Iya. Aduh. Kalau ini bagian yang apa? Bagian ke hemoroidnya, hemoroidnya nih. Tapi sebenarnya aman. Tapi karena malah kita jadi semakin jauh, jadi Iya. jarak tempuhnya jauh bang. Ya. Ini sebenarnya dikit lagi udah ini. Sampai. Nah, ini. Tuh. Masih kotor tuh mas. Nah, rasa nggak? Nah, Ini lupa. nah, iya. Tak. Lah, kepala. Ayo benar. Diketahui sama Dede Bayi dah. Apa nih mas? Yang penting bukan diketahui bapak. Ini apa kayak gitu.
mager di sini Pak. Udah ini apa? Ya, makanya udah banyak Pak. Ya, udah enak. Cuman kan emang Kondisi terakhir itu. iya, cuman kan emang tetap mesti kesini kan aja. Kalau masalah di sini lah bapak semua tinggal ya pemulih. Iya, soal itu jauhnya mager kadang-kadang Pak. Ini mata di sini nih mas nih, tenang aja. Iya. Kalau secara spesifik bisa ngebanin dulu ya? Ya sampai situ mah insya Allah. Terus buku ada kayaknya. Ada yang nanya. Kasih ini ya linknya. Iya, aku bilang itu udah waktu itu pernah aku kirim ke lu. Linknya kan ada tuh video di sana yang saat kejepit ya nenek. Jadi untuk inspirasi yang apa lagi menderita sakit maknya. Oke, tenggorokan udah gatal, nggak kayak tadi. Iya. Ya kan? Tadi kan gatal banget tuh kayaknya nggak enak. Iya tadi enak banget. Nggak nyaman. Ah. Ah. Enak kalau sakit ya mas? Enak. Nggak sakit ya? Enggak enak Pak. Jadi bunyi semua lagi ya Pak. Tadi ya udah gatal. Iya. Wajar nih mas namanya. Kita kerja itu kan pasti stres sampai ini wajar. Ngeliatin layar, ngeliatin HP. Jalanan yang macet mulu. Apalagi lagi macet kan puyeng gitu lah. Tadi di jalan di rumah udah segeran pas berangkat, aduh macet banget. Masuk knalpot. Ini dulunya tadi foto-foto lagi tadi. Ini cuma ini jalan di Bogor sebenarnya harusnya seger pak. Cuman kan sebelum bisa gitu Pak, kayak ada tambang pasir-pasir gitu Pak. Oh debu ya? Iya, debunya mah tadi pas berangkat tuh awas itu. Tadi di rumah mah udah nggak terlalu batu-batu, oh dia langsung batu-batu banget. Oh gitu. Iya. Kamu ini lama. Nyalain apa? Nyalain belakang ini ya. Di belakang ini. Sebelah mana? Pisau merah. Banyak gitu. Sedekat rumahnya